Dom Leandro Maria Alves konsidera sarani no povu Timor-Leste lakon figura domin-na'in ba igreja no nasaun. Konferénsia Episkopál Timorense presta última omenajen ba matebian Padre Domingos Maubere iha Igreja Parókia Sagrada Coração de Jesus Becora, ho misa requiem. Misa requiem ne'e prezide husi Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, ne'ebé partisipa másimu husi sarani sira. Hafoin prezide misa requiem ba matebian, Dom Leandro hateten, sarani no povu Timor-Leste triste tebes tanba lakon ema ne'ebé durante ne'e hatudu nia domin ba igreja no nasaun. Maske lakon figura domin-na'in, Dom Leandro Maria Alves husu ba sarani sira atu banati tuir nafatin obra espiritualidade sira ne'ebé Padre Domingos Maubere hanorin liuhusi haklaken Maromak nia liafuan. Tristeza ida boot tebetebes i sente lakon ida. Ita lakon ita-nia, ita bele dehan ema ne'ebé maka hatudu nia domin ba Maromak. Nia domin ba Maromak ne'e mak nia hatudu, hodi hatudu nia domin ba iha igreja, hanesan ema igreja nian, no mós hatudu nia domin ba iha nasaun. Ne'e duni ita bele dehan tinan hira mak nia pasa mós iha parte lorosa'e ninian, liuliu iha Ossu ba iha Viqueque tomak. Ne'e duni Amudu ita bele dehan ema ida ne'ebé maka fó nia an tomak. Ema ida ne'ebé maka koñese Nai Maromak, fó nia an tomak ba Nai Maromak, hodi haklaken Nai Maromak iha fatin-fatin. I ninia haklaken Nai Maromak ne'e hatudu mós oinsá mak nia prepara mós ema atu sai sidadaun ida ne'ebé mak di'ak, sidadaun ida ne'ebé mak justu, ida ne'ebé mak onestu. Ida-ne'e mak ita bele dehan to'o agora nia ko'alia la para, la para atu ko'alia kona-ba ita bele dehan husu ba ita ema atu sai ema foun, hanesan leitura sira ne'ebé mak ita foin rona daudaun. Nia husik mai ita hotu, liuliu ba hanesan kreda, ida-ne'e mak atu metin nafatin iha Nai Maromak. Buka atu ema ida ne'ebé maka dehan firme iha ita-nia fiar. Labele nakdoko, maibé buka atu moris metin nafatin iha ita-nia fiar hanesan sarani, no mós buka atu kaer metin ita-nia fiar ne'e hodi haklaken. Iha domingu ne'e, família, sarani sira, membru governu no entidade oioin kontinua hakat ba iha Igreja Parókia Becora, hodi presta omenajen ba saudozu Amu Maubere. Tuir ajenda, igreja ho família sei halot saudozu Padre Domingos Maubere nia isin iha segunda-feira ne'e, iha Cemitério dos Padres Maloa Ilok Laran. Padre Domingos Maubere moris iha loron 12 fulan Maiu, tinan 1952, iha postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera, no hakotu iis ho idade 73. Benvinda Ximenes, Simeão Ximenes, GMN.